Beth yw'r llyfr chi wedi ddewis siarad amdano heddi? Ni wedi dewis Blwyddyn gan Manon Steffan Dros. A gallai ofyn i chi nawr te, beth ych chi wedi hoffi fwyaf am y llyfr yma? Newn ni ddechrau gyda cwestiwn a gofred fan'na. Dwi'n credu dwi wedi mwynhau fel doedd y llyfr ddim yn rhy heriol a oedd e'n llyfr eitha syml ond ddim yn rhy hawdd. Oedd e'n digon i plant iau i ddeall ond dim yn fel rhy syml. O'n i'n hoffi'r iaith gogleddol yn hyn oherwydd mae Manon Steffan Dros yn gogs ac o fi'n hoffi clywed fel hogan a llefrith a nes i wydro hynny. So, nes ti ffindio hwnna'n anodd o gwbl? Yn eitha anodd. Eitha anodd. Ydych chi'n meddwl bod e'n eitha bwysig bod ni yn darllen tafodiaeth wahanol yn Gymru? Bod ni'n dod yn gyfarwydd ag e? Ydy, oherwydd mae falle yn bywyd byddwch chi'n dod ar draws pobl gyda tafodiaeth gwahanol i chi a chi angen deall. Fel Gabriel wedi dweud, mae yn eitha anodd, ond oedd fy hoff ddarni pan oedd y dechrau a yn dechrau gwyliau haf a oedd fi'n hoffi'r teimlad oedd fi'n rhoi mewn pan oedd y dechrau y dydd cyntaf gwyliau haf, oedd yn un hoffi'r disgrifiad. Dweud wrthai beth i ti gael yn y disgrifiadau yma? Wel, Pa ddarlun mae'n rhoi? Mae'n rhoi fel mwynhad y gwyliau haf a bod ffrindiau yn bwysig i chi. A beth mae Hyw yn wisgo ar y diwrnod cyntaf yma? Wel, mae'n gwisgo pyjamas drwy Ydych chi'n gwisgo'ch pyjamas drwy dydd gwyliau haf? Na. Dim gwyliau haf. Gwyliau Nadolig, falle? A beth amdano ti? Fy hoff ddan i oedd pryd aeth Hyw a Dad i tŷ nain i clirio allan ei ystafell. A oedd hwn yn darn effeithiol oherwydd oedd yn yr ystafell gwelwn nhw cist gyda amlen yn gweud dim dy rhaid i a yn yr amlen oedd plien. A dwi'n credu oedd hwnna'n cysylltu'n dda gyda'r teitl. Oeddwn i'n meddwl un o'r prif themau oedd dirgelwch, oherwydd mae pob stori dirgelwch yn dda, a chi eisiau darllen man pan mae'n y dirgelwch. Dwi'n credu taw cyfeillgarwch yw un o'r prif themau yn y stori, oherwydd mae'n amlwg bod y tri ffrind yn agos iawn at ei gilydd a yn amlwg yn mynd i wneud unrhyw beth i helpu ei gilydd. Enwaf tri ffrind mae fi? Hyw, Ciaran a Claire. A ti'n meddwl bod e'n rhyfedd bod Hyw, Ciaran a bod Claire wedi dod mewn i'r mixin, i'r cymysgeth yma? Beth sydd wedi digwydd? Esbonio sut mae Claire yn dod mewn i'r... Felly, dwi'n credu taw oedd Hyw angen help gyda'i gwaith cartref a oedd Ciaran di penderfynu gadael tan y munud olaf a oedden nhw angen help a oedd Claire yn dosbarth oedd hi barod i wneud cael y drosto gyda yn y dyddiau cyntaf. Ti'n meddwl bod hwnna'n syniad da? Ydw. Byddai ti'n neud na? Byddwn. Da iawn. Dwi'n cytuno gyda Geraint am y cyfeillgarwch a dwi'n meddwl bod y tri ffrind, Hyw, Ciaran a Claire, yn debyg i y tri ffrind yn Harry Potter. Mae Hyw fel Harry, mae Ron fel Ciaran a mae Claire fel Hermione. A dwi'n meddwl mae hynna'n eitha doniol sut o'n nhw'n dau yn tebyg iawn. Wyt ti'n meddwl bod Manon Steffan Dros wedi meddwl am hynny pan oedd hi'n creu cymeriadau yma? Falle. O ti'n mynd i weud beth? Na. Reit, nawr te, chi'n dweud pethau pwysig wrthai fel trafod themau yma hwnna'n beth anodd iawn i wneud. Ac mwyn mynd ychydig bach mwy ar ôl hynny, diolch chi gael mynd mwy i'r digwyddiadau hefyd. Mae wedi cael gwaith cartref fel chi wedi dweud am y gwyliau. A mae rhaid wneud e. A maen nhw'n penderfynu dilyn trywydd nain. A ydych chi'n dweud i ble maen nhw'n penderfynu mynd a beth sy'n digwydd, beth maen nhw'n ddysgu yna? Maen nhw'n penderfynu mynd i
Llanfania fab lle mae'r tyddyn oedd nain wedi tyfu lan mewn. Da iawn. Ti'n gwybod beth oedd enw'r tyddyn? Tyddyn mwyaf. Da iawn, ie. O'n nhw wedi gweld llawer o plu ar y llawr. A oedd hwnna hefyd yn cysylltu gyda'r teitl. A hefyd gwelwn nhw enw Hywel Rowlands gyda croes drwyddo fe. A oedd hwnna wedi gwneud fi eisiau darllen ymlaen. Gwybod beth oedd di digwydd pam oedd yr croes yn fawr i cael enw brawd nain brawd nain di cael ei croesi yma. A esbonio fi pam de, beth ddigwyddodd? Wel, oedd Hywel, oedd y nain di roi plien i Hywel a oedd felly oedd wedi rhedeg i ffwrdd, ond oedd e ddim wedi mynd i'r rhyfel yn lle oedd wedi mynd i byw rhywle gwahanol. Dwi'n meddwl un o'r prif ddigwyddiadau arall yw pryd mae Hyw, Ciwyn a Clare fod i cwrdd yn y llyfrgell i wneud gwaith cartre nhw, wneud rhan ohono fe. Ac mae Hyw yn gadael tym bach yn gynnar, felly mae'n meddwl falle dyle fe mynd mewn a checio ar nain. Felly mae'n mynd mewn a mae'n methu ffeindio nain yn nhw. Mae'r tegell arno, mae'r... Da iawn, chi'n gwybod y manylion. Ac oedd neb yn gwybod lle oedd nain. Felly oedd Ciwyn wedyn, 10 munud yn hwyrach, wedi ffonio Hyw yn dweud lle oedd ti, dwi'n boddi mewn peil o nerds. Ac wedyn mae Ciwyn a Clare yn dod draw i ti nain gyda Hyw. Ac maen nhw'n ffeindio nain yn y tŷ glo yn y gardd. Ac mae hi'n meddwl bod yr almaenwyr yn mynd i bomio nhw. Sori, allai jyst mynd nôl at y ti fyna. Sut ti'n teimlo yn darllen y darna? Sut ti'n teimlo at nain? Wel, o'n i'n cyd yn deimlo i nain oherwydd mae'n dioddef o serch meddwl dementia. Ac o'n i wedi cysylltu gyda man o'n Steffan Ross. Ac oedd hi wedi dweud oedd hi eisiau pawb ddysgu am y serch meddwl dementia. Achos oedd taid hi yn dioddef o dementia. A oedd hi eisiau dweud wrth meibion hi bod oedd hi ddim eisiau dweud ei meibion hi ar lafar, felly oedd hi wedi dweud e mewn llyfr yn lle. A fi'n hoffi'r teimlad yna bod pan mae rhywbeth trist yn digwydd, mae chi'n gallu wastad mynd at llyfr. Ti'n gallu dweud trwy gymeriadau eraill yn edrych na dweud ydy hunan yn y ti? Da iawn chi. O'n i'n gwybod bod chi'n mynd i wneud na, mae gymaint o beth yn troi na, fi eisiau holi. Right, nôl at y blien ma'n funud. Beth yw ystyr y blien wen yma? Ystyr y blien oedd os oeddech chi methu mynd i ymladd neu doeddech chi ddim eisiau mynd i ymladd yn ystod yr rhyfel byd cyntaf, oedd nhw'n rhoi plien wan i chi i codi cwylydd arnoch chi. A dyna beth oedd yn gwneud i fi sylweddoli bod y llyfr yma i wneud yr rhyfel, oherwydd oedd y plien wan ar y top gyda 2 awyren o dan fe. Felly oedd fi'n gwybod bod y llyfr yma i wneud yr rhyfel a dwi'n joio straeon am y rhyfel yn fawr iawn. Da iawn ti. A gallwch chi ddweud wrthai eto, beth am Hywel, brawd nain? Sut ych chi'n edrych ar ddiwedd y stori a'i rôl e? Beth sy'n digwydd yna, chi'n meddwl? Oedden ni, yn fy marn ni, o'n i'n eitha siomedig efo'r diwedd, oherwydd oedden ni eisiau rhywbeth mwy ddigwydd, ond oedd e just fel wedi rhedeg i ffwrdd, a ni bach yn siomedig efo hynna. Dwi'n anghytuno oherwydd ar y diwedd mae nain yn cael heddwch a mae hwnna'n eitha dda, ond mae ddim pob stori gyda dementia gyda diweddglo hapus, achos mae dementia ddim yn gwella, mae'n mynd yn waith. Ok. Right, oedden ni'n cyrraedd diwedd yn... fi'n mor flin, ac yn siarad llawer mwy gyda chi. Just i gloi te.
Marciau mas o 10. Faint o faciau byddwch chi'n rhoi i'r llyfr plien gan Manon Steffan Ross? Gabriel, faint fydde ti roi? 9. 9? 8. 8? 8? 9. 9, oce. Right, byddwn ni'n hoffi cael eich resymau yn chi, ond does dim amser gyda ni, a na i ddiolch i chi yn fawr iawn iawn i chi am wneud sioe arbennig o dda ar y llyfr yma. Chi'n gweithio'n arbennig o dda gyda'ch gilydd. Mae gwybodaeth dda ydych chi, ond fwy na hynny, chi'n gallu defnyddio'r wybodaeth yma yn arbennig o dda i chi tynnu casgliadau a ymateb i'r llyfr da iawn chi. A mwynhewch eich diwrnod, a cofiwch ddal ati i ddarllen, achos mae'n bwysig bod chi'n darllen mwy, a darllenwch hwn. Gan bod chi wedi darllen hwn am y fyfel byd cyntaf, darllenwch y gêm am, nage, ail fyfel byd cyntaf. Newch chi fwynhau e. Oce, diolch yn fawr i chi. Bywch edrych o'r sifys. Chydig gorffen.